noch niet scoren. Dat, Hij, hij hij doet filmt. mee. Kijk naar de kant van de paard. Ja. Ja, dit heb ik van een goede vriendin, vriendin. Dan moet maar bij die tweede microfoon. De tweede van links of de tweede, De tweede van links, want die andere is te laag voor jou, die moet op knibbels. Daar zit de Vliebe van Nassau nog op. Deze die is, dit is een bekend kwestie. We hebben hem al gehad van de weekend. Dit is van u Anneke, het voorschip. Oh, die ken ik niet. Maar dat zongen wij namelijk, ik, wat hè? Ja, maar ja, wij zingen wel dat koor en we hebben een woonschip. Mooi. Henk, ben je er klaar voor? Ja, ik heb een intro waar. Ja, maar. Intro. Hier komt het op. Eeltje en Etje, dat waren. Heel, hallo. Eelke en Etje, dat waren twee mensen. Heel goed geboren. Net als de rest. Ze wilden wel trouwen, maar ze hadden geen woning. En daaraan had Etje geweldig de pest. Maar op een dag, toen zuur het maar wezen. Ze kochten een arkje. Dat was al niet groot. Maar ja, wat geeft het? Ze waren gelukkig. En nou leidt die ark bij ons in de slot. Ja, kom maar op. Maar op een keer zei plotseling Etje: kijk nou eens Eelke, hoe dat nou weer komt. Ik zit hier al door met de voeten in het water. Er zit een gat als een vuist in de grond. Het water dat steeg snel en de meubels die dreven. De kans op verdrinken, nou dat was toen heel groot. Maar dingen van mij konden ze zwemmen. En ze dreven de deur uit op een kachelboord. Al je even stemmen. Ja! En Arnold is koud. En ze trokken die schuit toen vlug naar de helling. Daar stopten ze heel vakkundig het lek. En Etje ging toen de meubels weer poetsen. Het plush van de clubjes zat blauw van de drek. Ze leidden niet lang bij ons aan de singel. Toen kwam een politie. Ze ging met een pet. Hier, zei je moet hier voort wezen mensen. Je hebt de stad met je boodschap besmet. Niemand is koud. Ze hebben die schuit naar de potmaat getrokken. We protesteerden, maar het gauw was geen bied. Want weet je waarom? Het is Jan met de pet aan. Die moeten ze hebben. En de grote juist niet. Ja! Bij ons aan de singel. begeleiding. Want ja, anders hadden we alles een kapel zingen moeten. En Henk die was Ik net, vriendelijk Arnold. om zo uit zijn blote hoofd door even te begeleiden. Even een applaus voor Henk. Vond het super. Oh, wat geweldig. Dit is Droomland. Droomland, Nederlandse tekst. Heerlijk land van mijn dromen. Ergens niet ver vandaan. Daar is zo graag ik kom. Daar wil ik anders staan. Ja! Ja, ja. Een versje zingen. En 3 weken van tevoren komt die voorzitter en met aan. Ik zei tot Tineke, ik zei, nou, ik weet er niks van. Ik zei, maar een nieuw versje even eerst studeren. Hè? Oh, ja, begin ik in de stad? Oh, godskes. Nou, maar dat wie Christ. En vlak van tevoren zei de voorzitter, nou, Jim kan wel even optreden in de kerk. Ik zei, lekker in. Hek, mochten we dit versje zongen van Pieter. Vannacht hier ik een vreemde dream. Daar kun je al even mooi, want het eerste is het refrein. En de melodie van het couplet is precies hetzelfde dan de melodie van het refrein. Dus dat komt hartstikke makkelijk. Het koor komt ik zo. Voorspel. Wat? Die C is volgens de... Nee. Van lang. Ze voetjes ze bidden hand in hand. Haar wapens en haar uniform, die smeten ze op de grond. En is een hoofd en op die doen ze in het rood. Vannacht zie ik een vreemde dring, de in de zaal. De hele dag is wakker is, mijn broodje sliep meer aan. Ik blinde van een witte zin, maar ieder zin verteer. Ze schreeuwen op een document, het De sliep fynt warm brea en frede sa fier wei. En wat ik it fertelle wol, bleau dat wat ik sei. Mar ik bin wis foardat ik sil, ik fjochtsje stee en hurd. Foar frede sûnder dronk en hel, op min gjin net wurd. Fannacht hie ik in frjemde dream, nee earder dream ik sa. De hiele wrâld wit wakker is en wol gjin striid mear ha. Ik dreamde fan in grutte seal mei lieders yn it geel. Se skreaunen op in dokumint, we fjochtsje nimmer mear. Wy fjochtsje nimmer mear. Mag ik even wat vragen? Want het is, ja, het is niet een handicap natuurlijk dat je hier dan bent en dat je dan ook nog uit Leeuwarden komt. Maar de meeste woorden die snap ik dan wel, Geert. Maar op een gegeven moment staat er, ze kreunde op een document. Is dat... Oh. Oh. Ik zit de hele tijd, ze kreun. Ze skreun. Oké, nee, nou weet ik weer een woord. Ja, nee, sorry. Het komt goed, komt Maar de goed. boodschap is wel doen. Ja, nee, nu wel. Ja. Maar dan eindigen we eerst met wat is nou leeflijk? Ja, dat is dit, hè? Dat is het laatste, hè? De potpourri. Ja. Oh, heerlijk, ik verslaan het papier. Ja, deze kost helemaal niet opgeven. Ja, papier. Oh. Eén. Ja. Dat is zo eerlijk is in de zinnen, want dat in de zin, ze laat het mij op. Want ze krijgen ook wel een donker ik collectioneer het van vol. Alles wat leeft of er nog zin is, bij vodjes en kelsen zien we zijn tijd. Koskes die stikken, je stikkers die lekker, je lankes die springen, nieuwe en blij. Ja, tussenspel. Nou, begin maar. En we beginnen nou te zingen. Ja. Nee. Maar zij weer en spelen Mighty. Ik heb vanmiddag niet oefenen, hè, maar die komen wel. Nee, dat weet ik. Ja. Is Moai hear, dankjewel. Draait noch, dus moatst mar Ach, sjen watst der dankjewel. En, eh,